Peb tas yog peb ua movie ua li no ces peb rov qab ua thaij zaus ces peb ua thaij thiab. Zaj no ces yog thaum peb noj tsab peb caug no ces peb ho tuaj saib tej ntawm tej no, peb tuaj ua movie ntawm tej no. Peb sawv daws tau saib thiab theeb ka. Ces yog hnub no ces yog hnub sab aub peb sawv daws tuaj koom kev lom zem thiab tuaj ua movie. Mej sawv daws pab yog theeb ka peb cov tub movie los ces cov nam ej no peb yog Tswb Leej no tias I love you mas ua tej no mas yog peb tas peb ua ntau yam los ces peb yuav ua tav lub sij hawm no. Peb xav lus saib rau peb cov kwv tij Hmoob tuaj nyob rau sau twg toj no los peb tuaj saib ua movie rau hnub no. Sawv daws ces peb tuaj yog peb tuaj ua si no mas yog tuaj peb tuaj lom zem thiab tuaj thaij tij ua si thiab tuaj thaij, tuaj ua movie tas los pem tej no yog peb cov nyob rau sab teb chaws los tuaj los mus rau sab teb chaws Thaib, mus rau tag nrho teb chaws Amelikas, mej tuav lub xeev los mej sawv daws tau saib peb cov nam ej rau peb tuaj thaij nam no no ces peb ua rau hnub no yog hnub sab aub rau peb tuaj saib na. Sawv daws puav leej txais tuaj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no.